Esta es la verdadera razón por la que los aviones todavía siguen siendo pilotados por personas. Déjame que te explique, aunque China y los Estados Unidos han intentado desarrollar drones controlados de manera autónoma, el problema es que la tecnología todavía no ha alcanzado el nivel para alcanzar las habilidades de un ser humano en combate y tampoco la capacidad de toma de decisión e improvisación en tiempo real. Y aunque los drones son excelentes para misiones de vigilancia y reconocimiento, no suelen ser la herramienta más óptima para misiones de combate con mucho en juego. Sin embargo, el mayor problema es la cuestión de cuán ético sería un vehículo militar gobernado por una inteligencia artificial. Darle la capacidad a las máquinas de toma de decisiones no es una buena idea. Darle la capacidad de decidir cuándo y dónde pueden realizar ataques aéreos desde luego puede ser peligroso. Aunque se cree que en los cazas de sexta generación los pilotos humanos volarán junto con drones autónomos o semiautónomos. ¿Y tú, crees que los pilotos deberían pasar a la historia?